First of all, আপোনাৰ নামটো কি আছে? Isili আছে। Isili? হয়। Contact number ta dolo, and if you want to text me also, you can text me out in that Okay, that's very good. Account also. Yeah. Don marli, pining hedi aningkanvang ansose kelang mesose don marli yo. Dak ta hedi yo paprek jagi lapen. Non ne bone kopi tong selam bone don marli kelang mesose yo de. Bang dolo la bai Khonjari. Khonjari ape ko ma? Kalang ni la pini abang ke lason pini non ekdom trending mane chithang lo. Pini ke la pini amen ave. Pini ki ko ma? Pini kilir. Pini ha? Kardom don marli, aphrangsi neli channel kelang rat don hata. Adap keme kardom pajirlo lapen non neli dok hedi don marli Taralangso pining aningkan 2026 pining Karbi Youth Festival pining ingdeng 52 katalon adim hedi nangkelang vangsi pining along doma mate vangsi tangtang ma pidi pini abang ke 9 February lo. Gate in tong selam pone kopi tong selam pone don marli kelang mesose yo de. Along do soli don marli yo. Jo, wow. Yo, don marli yo. Yo, bang yo. Pining along dopik don marli aningkanvang ansose light hai ta hom lalo thengpi arong ta hedi yo. Light hai, light bulb hom lalo. No. Don marli yo de. Adim lo neli hai hedi yo. Thengpi arong ta hedi yo. Chuning kan along ave mati di don marli pining hedi yo. Prek jek adim yo. Lang yo. Dak ke check pensi selam yo, kepalang meso ling hola along ke di ho. Jo, don marli yo. Dak kelong hola kelong ke ladak abang ke pilone mo kang ingni me po bon dak ke yo, kangni adim abang ke jo. Kelang mesose don marli pining ke non pen ekdom along do sok li yo. Dak dolang don marli yo. Longni longthom lason a gate selam longthom yo pi phan ne lake mo. Don marli. Hala laso kekim abang ke la Singmirjeng, Longmirjeng achetai vangchet la. I love Taralangso pu ketok adung jo. Ai. Anke lahai selfie point selam dun lake. Okay. Pokoknya non si color vit lok lok lang yo. Ode don marli alanglitum arjuna. Oh. Aga ipi adim phan lo lake. Mane kopilo selfie point adim ma? Oh, la mem hor chene adim lo don marli yo, palang mesose lo, palang litum yo. Nanglitum ningkan melo dak kam klem eh? 10 din bang. Mentu an tangji nanglitum non dak. So. La ke non 15. Sari klom an si ton di la hai. Di. To. Klem pamena de. Nah. Yo. Pola hai bang di don marli selfie point lo anke la, apa la selfie point yo. Anke la abang ke Thong Nokbe statue lo. Yo. Dak abang ke I love Taralangso pu yo. Non abang ke di don marli dak abang ke selam lelang, dak abang ke already selam tama color hai light hai pichot mati di. Lasi dak abang ke last si selam mo yo. Non abang ke lason lang dak abang ke yo. Pining hedi don marli along dopik de, nangtum kadokave vang pen. Yo. Don marli, pining hedi aningkanvang ansose kelang mesose don marli yo. Dak ta hedi yo paprek jagi lapen. Non ne tang pameme lang bon setame yo kelang mesose anke dak abang yo. Hem dolong hal abang stage hem ho lake yo de don marli yo. Lake pu abang ke kopi phan de chini pameme lang. Tame along dopik ko dak lang kelang hedi. Don marli, pining ke dak ta stage ahem si kim delo yo la check pen jo. Lake de don marli jo. Stage hem kim delo de yo. Ko-an thir ne thak arlo de. Oh, don marli yo. Thir klong sa jo. Dak stage hem jo. Don marli yo. Kelang mesose yo. Ekdom dak hedi yo. Pilone do abang ke train, dak ke train chithal adim lo yo. Dak ke stage hem. Non neli vangthu ke lapu orang sena sarpo hong jai nasi vangthulo lapen mate. Lapu hedi. Ethnic house na hedi. La pocheng pu. Labang ke ili Karbi hemtun lo yo la. Permanent hem si cement pen kim delo lapen. Kaprek kaprek. Hall hai bang kaprek kaprek ethnic house hem lo. Anke lapen abang ke pu. Jurpi teman jo. Pu abang ke. Sampri, pu abang ke Sampri adap aphrang. Anke hedi don marli. Ili Karbipi atum hedi. Ajale puno same methang pindeng sumpot pen hedi kelang along do chame chelon chedi jo. Pa alanglitum ta kelang mesoso kali yo de. Yo, mama mama. Single ma single kali antum. Single lang. Oh, jo single lang pu, Tissopi de single lang pu abang ke, Rongpipi abang ke. Yo, single lang pu alang ta single lang. Single lang. Yo, bhai na single lang mama nanglitum hedi yo. Girlfriend ave to anon facial jura pe ji yo alanglitum. Thank you. Pining koson lo, aningkanvang pen te pining lang mecha ji ason ma mane koson lo, mane matha ateng te mane non kethek long an pen ne. Oh, non pu ke lason lo, lang mecha ji ason. Pining lang mecha ji ason di, mane pining prek jek prek jek jo. Ethnic house ke lapu na don marli la Rangsina Sarpo Hongjai opposite hedi, ha lapu na jo de, lapu abang ke. Adim na lo don marli, ethnic house hedi, yo lake. Oh. Oi, nangtum hedi, la non nangtum chi apekok amen do ma ave, mane, isi same amen. Labang ke dolo la bai Khonjari. Khonjari apekok ma? Kalang ni la pini abang ke lason pini non ekdom trending mane chithang lo. Pini ke la pini amen ave. Pini amen ave de. Eh, tere. Ento lake, pini ki ko ma? Pini kilir. Pini, ha? Pi ba mix rek tek pola hai? Mix Selected mane lake hedi. So pini ke he. Pini mati ke sana apa ha. Relax do mati. Relax lahai do. Relax. Mane light lo han ekdom turi bobo. Bo. Oh. Pini hedi don male pu ni jirpi don si nangkejap ni, nangtang nangkejap ni alangtum nangpon aling le dun repo. Nangtang nangpon ni pu abang ke dak local mate dak Taralangso asor mate di. Pu Jangpi yo. Mahina Jangpi lo. Ne pai ari solo mahina. Mahina ne hem pondet ta thangthe lo. Okay. Anke dak hedi along dopikpik ajo hedi dak abang hedi, kulat bibi hedi, ekdom armu do thekpikpik don male so Bukri arum ke. Hem top. Anke lapu ke Sertalin Auditorium. Pu abang ke. Lapu ena lo do ke, avelo bo ma dolang ma? Pu ke pilo dolang ke? Mali, non neli hedi dak lapu Taralangso abang dak hedi along kulat do dak hedi ho. Pu alangli abang ke 13 amet dak kulat biji, ladak hedi coffee jun meso sing ke pu alangli koson a permanent a kulat abang ke ave online ja do bo ni. Home delivery type yan ma? Home delivery type. Pu alangli abang ke arju dan nang. Hi bong. Na sor lang ke? Sala ghugni chome odi. Ghugni chome ngu pen ani di plan ni thom chodet lo ke. Coffee ta jun tha, jun pi kan. Coffee jun ma ni side pen. Jun ma. Coffee char cup. For coffee jun mepik pu alangli si selam tho. Nangte na sor lo? Langmili. Bang phli ta isi vel ma? Na anke nangtum don kevang ke pi aphan lo dak kevang ke? Kekan charli. Ni ko lo dak kevang tang ke, mentu lo dak kekan charli ke? 4 arni pensi vang. Anke pini arni ko-an lo 4, 5, 6, 7, 8, 4 days lo bo. Theklap lo ma? Pipi alu, pipi a dance lo mane, cultural dance ma? Oh, hem chedamjui di ma mane, dak si dokok. Dak, oh, nangmen ason son lo? Lakshmi Kropi. Lakshmi pu alangli abang ke, Lakshmi Kropi nang abang ke bo? Niso Terangpi? Acha, anke nang abang ke? Anke nang abang ke? Rublin Terangpi. Rublin Terangpi. Wah, pu jo. Pu bongsomar atum hedi don marli ha, nanglitum mo kekan lang pute pu bongsomar atum kekan theklongpo. Nangtum kopi arni lo kekan po ke? Rit Nongchingdi ke 17 arni. Rit Nongchingdi. Oh, pu 17 arni pu bongso atum ke di Rit Nongchingdi si kanpo jo. De don marli pu. Rit Nongchingdi kan la thek la, nangtum nanglitum kadokave Rit Nongchingdi kekan lang na pu bong atum jo. Oh, kekan cha theklap lo ma kekan ke? Oh, pu coffee zone ni side pen de. Oh, ke jo. Dak abang hedi don marli laso kulat abang ke hedi. Hi. First of all, আপোনাৰ নামটো কি আছে? Isili আছে। Isili? হয়। তো আপুনি এইটো কফিটো বেছি ভাল লাগিছে মই কিনা। তো এইটো আলাগ দিন ক'তে পাব এনে আপোনাৰ এইটো পাৰ্মানেণ্ট শ্বপ আছে? No, no, like permanent নহয় এইটো শ্বপটো। তো? দোকান নাই। তো ইনষ্টাগ্ৰাম পেজ আছে? ইনষ্টাগ্ৰাম পেজটো আছে, RJ Kitchen আছে। RJ Kitchen? হয়। কোনে ললং বোলে মানে? The owner of RJ Kitchen. RJ Kitchen. Okay, you can check out the page, Instagram page, ni Instagram page dolo. Acha. I will show you guys. Okay. Contact number hai dolo bada? Contact number ta dolo, and if you want to text me also, you can text me out in that account also. Okay, that's very good. Yeah. Let me show you guys my account. Pu alangli Instagram account hedi, RJ Kitchen pu alanglitum Instagram hedi, page dolo, lang dolo mali nangtum hedi dak pipi lo long available ke, nangtum dak ma ke? Everything. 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 Chow, momo, fried rice, everything. Chow, momo, fried rice, everything. You can order a bulk order for your wedding or birthday or picnic or et cetera. If you want to order, pre-order. Pre-order. Suppose if you want it for tomorrow, you can order it like today, and by tomorrow it will be ready. Okay. So this is my account. Please check out. Hi bro. Hi bro, kardom. Nangmen ma eson ko? Rukasen Hanse. Oh, Hanse pu abang hedi, Ejang sangho alangli arje mepik an jo jo de. Anke nang ma ko? Longkiri. Longkiri api akur lo ko? Taro. Taro, jo, pu alanglitum ke nangtum dak cherapdun dun lo ma ko? Oh, pu abang ke, mo pen amen arje, nangli men abang eson ne? Rosie. Kardom. Rosie? Rengma. Rengma, pu alangli abang Rosie Rengma jo, wow. Pu ani asopi lo, dini. Pu ani abang ke di, Arleng pi thong office tame Arleng arje chingli le ekdom jo, ekdom Naga arje jo, lang pen ere dam mali, Timung pi. Anke nanglitum ethnic house abang hala Rengma lo, de dak abang ke mo nanglitum traditional pine aprosak hare long boni chingthang. Mane pe pen jabo. Oh, costume. Ko-an lo, costume, traditional ko-an lo? Hek ba didi, mane a rate ke fix phelang. Fix phelang. Mane hadak latum ajat along abo, traditional Rengma atum. Pinsor laso along abo. Pinsor laso bihek thihek korjang ta doji, risomar ta doji. Anke kong-er ta di, arloso pinso aphan ta biji. Jo don marli nanglitum jongsi Rengma aprosak chingthang tungduk pute hedi nanglitum kevang nangji abang ke la. Opposite Rangsina Sarpo ahongjai opposite lapu jo. Lapu Ethnic House lapu third abang de don marli pu Rengma Ethnic House abang ke nangtum hedi dak costume nangtum hedi, Rengma prosak nangtum chingthang longpo dak hedi. Pe pen mane tangka pi pen nangtum chingthang longpo pinso laso anta do jo, osomar anta doji lo. Kardom nangli. Oh, aphrangsi nangli men, mai ason mane. Anil Tokbi. Anil Tokbi. Yeah. Pu alangli abang ke? Sotro Teron. Sotro Teron. Bo, Teron ni ho do ni Teron. Ke nang ni ko-an dak kam klem tang ha, pini ane. Pini pensi kecheng la. Pini pensi kecheng la. Oh, non ni ko-an aphi de dak pura complete po. Dak non hopta bana kolang bon. Hopta pili te pini 8 tarik mate non dolang hedi. Dolang. Mane 14 along ke tanglapo di. Tanglapo. Pining ke nangli matha teng de mane han kanvang aphan te pining prek jai ason ma mane ason. Lason lo prek jai penang abang ke. Di. Nangli hem abang ke? Nangli hem Men Ronghang ro. Men Ronghang dak Diphu ma. Diphu. Pu abang ke korte mane ik mane jo, pu ik abang ke. Dak ma lo, Sir Longjon lo. Sir Longjon. Oi, chiko, ta. Ta klem amen de mo chetong mo ma de. Ai, ta. Ha, non neli kevang thu abang ke hedi exhibition mane lapu traditional camp jo. Lapu abang ke di traditional kulat a-line lo de normally lapu abang ke jo. Jo. Ta don ri lo, la damai dak pensi lutpo, don marli pining hedi, don marli prek jek ekdom langmepik ke lang ke hedi ho. Hedi, Jonali. Oh, jo, labang ke bi don marli lang pali dong na thochen lo dak abang ke. Ingkha puparai puparai abang lo bane. Kulat abang ke traditional hai medi. Dak abang ke di don marli traditional office lo, pu alanglitum abang ke. Hai, kardom. Nangli men ma ason ne? Neli men Songsar Rongpi. Oh, Songsar Rongpi, pu ani abang ke? Kajek Tokbi. Oh, anke lapu abang ke traditional la ahem lo ke di? Ahem lo. Traditional market. Anke hum ko-an bak do dak ho, pining? 160. 160. 150. 150 lo. Tang tang. Anke pining abang ke la neli karjulong ateng de pining abang ke la hotel mane kulat hai abang pajum hegi pu. Ante lahai abang ke natong bi ne ho. Laso helipad, laso next ke bini. Market dolang. Ha puan lo di helipad na. Aningkan si bi na lo bo. La, la, la. Golden Jubilee. Oh. Hapu biat sing melo. Pining alon dopik lo neli theklong anta hedi. Jo, alon dopik an lo. Labang gate lo bo. Main gate lo di. Dak abang ke non abang ke reserve lo ma la kulat adim abang ke. Dolang, dolang. Kulat abang dolang. Non. Oh, mane hum ko-an bak nangli tang lo. Pini si 60, 70. Non lapu RH nat abang ke A B line doji. A B line. Traditional pe area kulat lo. Oh. Anke lapu sidha la C line abang ke kesoi kere craft line. Oh, hapu la dusi abang di. Lapu na abang, lapu na abang, RV na abang. Dak kachethak dokok lo mati. Oh. Hapu abang ke pe ri do. Pe ri abang, oh. Lapu abang ke, anke. Hapu pe ri abang ke 5000 isi kulat. Oh. Anke lapu nat abang kulat abang 4000. Kalang di. Kesoi kere atum. Oh. Pocket punat ha punat ke pharo isi lo ke bonai pi sedan nang le elak. Oh, me thupi. Pini abang hedi, mane discipline ekdom nang teng de la mepik don marli la jo. Ne ni choro parlo de, Rongpi sang. Ison lam arjulang, pu jirpi dhoni, non ison lam karjulang, nangtum hedi. Kali kali ti, pung lang bahin dau. To nangtum banghini hedi, banghini don arjupo, jo, karane lo. Oh, pu, Jonali. Ison lam arjupo, mane non son ili Karbi ning adam asar pu non ke non son program pini pina dun. Mane comfortable, mane nangthang ning kangsam, methang Karbi pindeng sumpot pen kedun tong aning kangsam ma, mane outdress, mane jeans pant, chulidar pen kedun si ning kangsam lo. Lason Karbi a-dress pen si kedun si ining kangsam lo. Isi ni kethan si. Anke nang abang ke, pini max re kachi abang pu. Pu jirpi sampri. Don marli jo, alang dingpik pusi bi vet lang angbong hedi lang pali mate lapu hedi jo. Jo. Abang hedi don marli hem tap jo, pining alon do so se jo, ngel petak ta hedi, isi don ri lo gate along ke. Da. Pu churui nang da. Oh. Sama Jonali, no mane excited lo di. Excited lo. Oh. Itu single puma pulo. Itu single puma pulo di. Pu abang hedi jo, mira papu plan lo ke lang meso sengke pu netum abang ke. Picholo ne arjum na. Ani, pilo, picholo nanglitum ke. Kulat nangchikim dun ma? Acha ni, nanglitum ison lam arjulang, aphrangsi nanglitum ke lapen dong vang ne? Baithalangso pen. Ba, pu alanglitum hedi West Karbi Anglong Baithalangso pen, alanglitum hedi dak kulat nangchibin bhai vang lo, nanglitum pi kulat lo dak binpo ke? Dak ke Karbi pindeng ason amung ansi jo. Pindeng sumpot di. Choi, sob lo pinso so han lo bo. Pinso lo so. Choi hong thorai ko lo ni nangli ke kulat along ke. Nom abang ke avelang he, sitame mo. Avelang. Ador abang belek belek do. Acha, laso kulat ador abang ko lo ni ko lo ke, nanglitum ke-en. Ador abang ke non ko nelitum aphan 5000. 5000. Oh, 5000 nangliphan matha teng de, bisi ong chelo ma mane chokche lo nangliphan nangli matha teng de. Bisi ong chet mane Ahormu chevan komre atum aphan ke so-ong che. So-ong chelo kalang, ahokpet lo ni la labang hedi. Suri phone abang ke so-ong che, so-ong chelo. So-ong chelo. Nanglitum Baithalangso pen, hapu na abang ke, kulat ko-an bak non nangli theklong an mate chini an ko-an bak dolo ni, kevang tang mo nanglitum delang ma? He. Non ako ke Baithalangso pen ke nanglitang ke avelang he. Ne nangkerai tun atum me dolo. La ton beleng kesoi kere atum an. Kesoi kere atum hapu line pu bele. Oh, kalang. Oh, anke nangli abang pi akur ne? Neli abang ke Timungpi he. Timungpi di. Oh, Timungpi di Tungjang kur chano ti nahong le do ta do. Neli tipi ta Tungjang ke pu nangli abang ke? Teronpi ne ba. Ai, ti ba, Teronpi dun hong ne, Teron lo yo, ba, Teron, Teron na chano de. To ni nangli kulat bin pame noi, ansi panang nang, lapen nangli son chuning ta bidun ma, pining si bin cheng. Ani kan nang bin melo ma. Anke permanent kulat do ma nangli? Do, hadak rong ke, Baithalangso. Baithalangso, hithi long man ma? Hithi long ma. Oh, cho. Don marli, nangtum West mama so video lang, nangtum pindeng support nang pide puani, kulat long Baithalangso, kulat men so ne. Hadak ke hedi. Kulat amen ke, ne ke hala Rongpipi he, dukan chibi abang ke. Kulat amen abang la, alang ke RCM dukan si chukuli ama. Oh, dang lo. Lahai pe rita dolo, hadak pensi nelitum jorun bom. Oh, cholo mi thulo ni de, chuli pamena de. Ekdom. Nge pu nanglitum abang ke. Laki kim kerang atum lo ma? Oh, nangli tengah nana solo ni. First date la hemtun ne sim si bonai lo. Oh, jo, alanglitum hedi arisim lang mepikpik don marli pining hedi theklong lo ekdom jo. Kim vet, do vet thang me hedi jo, ekdom jo. Nangli tengah dak asor man ma? Tekelangjun asor. Tekelangjun asor. Ho dak pen dang si vang lo bo. Oh, dak. Aningkan vang nanglitum si kim kim ma? Aning vanglo, ningkan phli lason hisap vanglo. Aphrangsi nangli men nangli kur ke? Neli men ke Binod pu. Binod. Teron. Teron, ko Teron de, Teron de, ke pu alangli abang ke? Dhon Sing Bey. Oh, base pu abang ke, base sangho lo yo. Oh, base. Pu alangli dolang yo, wah. Pu ke Singnar sangho. Singnar sangho. Nangli tengah festival dak si doklung bo? Oh, festival lason si matha lo, mane kam dolang mati. Chok, chok, cherap nangpo. To, choro parlo, de, mo chetong na. Thank you. De ni de. Pini abang ke pu jirpi atum si nangji hedi, Taralangso ko-an pining alon do ma bane pining ko-ansi ketang ma hedi, ketang tang abang kelang abang yo. Pu e bahin dei jangpi ese lo. Pu alangli men abang ke Sampri, hala pu alangli men abang ke Junali. Jun si mahang thek ne pini si. Oh, kalang lo. Oh, si Junali pu. Sma Junali pu. 50% social ketang tang di. Pu department a line lo de don marli pu abang hedi, ha hem abang ke mane permanent hem si do mati di, matro lapu abang ke selam ni abang le selfie point lahai hu cholo bela abang hala, adon ri yo. Oh, lahai hu cholo. Le, non abang hedi dak Jamili thong along si dolo yo, ke dak hedi yo. Ekdom arkok lir lo, ekdom thirpik lo, lamepik lo, alon dopik lo, don marli anke light jo. Light ta hinglap lo anke pu ni marli tengke, alanglitum ke dak kam klem dun lo. Kalang lo pu ni. Nanglitum si dak kam klem lo bo. Tanglap lo ma mane tangte dolang. Dolang, tang dolang. Nangli tengke nana asor lo. Dak Taralangso. Taralangso asor. Forest Department ma? Mate. Kali lo di. Kalang di. Oh. Tanglap lo ma, mane tang tang song ma, tangte song la. Tang tang song. Mentu bela nanglitum dak sai klem ko, pangcheng ke? January. Oh, January 6 tarik pen, pini an lo di. Pini an ke tanglap lo bo. Ha panung ke pilo ho. Hala po so hem ke pi phan lo ne. Nanglitum la bangphli pen ma lo la Jamili athon aputhak lam than thek ke. Nangli thek ma. Ho pani thek chet ma nang kang neng nek nung thing le ma. Ani, nangli pi akur lo? Jangpi. Eh, Jangpi jo. Latum ahin dai Jangpi lo. Oh, pen neli along si nangdunji bo, neli Teron mati. Ke neli pai ta Rongpipi lasi latum ahin ta nangdunji bo tho. Koson lo? Ponde nama? Ani, pinu lo de, pinu. Laso Jamili athon aputhak nangli pilo than, mane chini ma? Chini. Ladak ke bela isi hini kethom phli pho mati. La pi aphan lo la pho, mane kosonsi la pho lo. So aputhak asap so than pachini ma, mare chini ma. Than ik thekthe. Than ik thekthe. Then chok. Karbi kur pho aphan si ma kino. Karbi kur pho lo, oh, ahok lo lake. La Jamili athon ke ne Karbi kur pho lo lake. Yo, non abang neli Jamili athon along si dolo mati di. La Jamili athon pho kesom abang ke la Karbi kur pho alang ke lason athak si la di lake hemtun mati di. Isi hini kethom phli pho, lason athak si la Karbi kur pho pen ahemtun dolap lo lake. Kronjang, Ejang, Tungjang, hedi ason kaprek kaprek hedi yo. Yo lake. De, don marli, ekdom langmepik, clean pik, dak hedi garden selam yo. Don marli, pini abang ke hedi, pini vlogs abang lam lo, non abang nelitum hem chedam pulo. Lapen isi nangtum isi lam thanpo hedi. Pu neli jirpi hem abang ke alangli abang ke Tissopi, alangli hem abang ke di thepak dopik tho. Thepak dopik lapen thepak do hem ke di nangtum kadokave ta chini lo de. Thepak do hem ke asa anjakong icholong bo ni pi hupo atum he. Jo, pa la them ke thepak dopik tho. Ke ta la alangli ma lo. Jo, de ekdom thepak do ke. Hi. Hi. আজি আকৌ দিওঁ। কি খবৰ? খুলি গ'ল নেকি ৰ'বা? খবৰ। হাই বাইদেউ। ক'ৰ পৰা আহিছে আপোনালোকে? আমি ডিফু। ডিফু। কোনটো ডিপাৰ্টমেণ্ট পৰা? আমি ইয়াতে হয়। ইয়াতে ন? ইয়াতে হয়। অ, ভাল। আৰু এইটো কি হয়? কি হয়? চকলেট। অ, চকলেট। অ। চকলেট। চকলেট, অ, দে, দে। Thank you so much de. Okay.